oportunidad para sa maray na futuro ta. Pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas Hep hep! que te Hooray! me tratas mal, Maray na hapon sa imo partner. Maray na pagkahapon, partner. Maray na hapon sa gabos sa mga paraan tabay. me decido y te pongo Garmay nag-apod na tulo sa imo. Buwan naman ang call. Sige po. Ano sabi ka nag-miss call? I don't know. Nag-miss ko lang. Natural. Miss call pa man sana. Yes. Oy partner daining nairehistrong insidente ninsulo sa Bicol ang Bureau of Fire Protection or BFP Bicol sa panahon yan kan pag-obserbar kan Undas 2021. Iyan po ang kinumpirmar ni kang tagapagtaram kang BFP Bicol na si Fire Inspector Aramis Balde kung sayang ipiniliwanag na naging matrayumpo ang ginibo nindang Oplan kaluluwa dahil sa waraan ni nangyaring anuman na klase ninsulo poon kan Oktubre 31, 2021. Sigon partner kay Sir Balde, may 513 na personajes, 117 na fire trucks, asin 8 na ambulansya ang nag-standby asin ginamit sa monitoring sa mga komunidad para sa pagpapagirumdum kan mga safety tips kontra sa sulo. Nagdalaom naman ang ahensya na bako sa nakang nakalihis na obserbasyon ng undas na wara dapat ninsulo kundi pati naman sa mga regular na aldaw. Yes. sabes que te adoro Congratulations Bureau of Fire Bicol en tu derecho sa equivocado y un día de matinding pagirumdom. Oho. Matinding pagparumdom sa mga Bicolano na dai basta-basta sindi ng kandila tapos babayaan, Okay, yes. masindi ng kandila tapos harani sa kortina, Opo. masindi ng kandila sa ibabaw kan mga pwedeng masulo na bagay. Tama, partner. Kung naroromduman mo partner, last week kaulay Oo. tapos na ini si Sir Si Sir Aramis. Oo. Oo, na talagang iyo ang maliugot kan Bureau of Fire Protection na mag-ingat sa panahon ning undas. Kasi during undas baga partner, halos gabos na kandila nasuluan Yun. o nasindihan. Tama Diba? ka dyan. So every household sindi ning kandila para sa mga padaba ninda sa buhay, sa mga padaba ta sa buhay na mga nagkairinot na. Kaya dakulaw na bagay ini na naging matrayumpo ang pinag-aapod nindang Oplan kaluluwa. Correct. Oo. Alagad partner, ngunyan bagay na bukas ng Campo Santo ngunyan, di ba? Yes. Sinaraduhan lang kang Nobyembre 1 asin 2. Alagad Opo. sa ngunyan partner, igwaning mga nagbibisita dyan. Mhm. Di ba? Ngunyan na aldaw. Oo. Ngunyan na aldaw. Petsa 3. Iyo man ang pig-approve saran kang lambang miyembro kang pamilya na mabisita man partner talaga. Yes. Kasi Oo. akang nakaaging obserbasyon, haros sa laog sana talaga kang harong partner, nagsindi Opo. ng kandila, di Ayan. ba? So bantay sarado so kandila. Oo. Ngunyan, i-extender ta ining pangapudan kan Bureau of Fire Protection sa mga kampusan tuman. Yes. Petsa opo. 30 hanggang petsa 2. 31 ito? Oo. 31 to 2, October 31 to November 2, sarado po ang mga kampusan to. So, most probably talaga partner, dahil mangyayaring tulo Sa sa Campo kampusan Santo. to. Kasi Kasi- dahil kitawo sa kampusan Oo. to. But this time, yao na, bukas na ang kampusan to, baka magsindi man giraray ning kandila, Oo. patanid po sa mga masirin din ng kandila sa kampusan to. Kasi dyan baga sa kampusan to, nag-aarawan baga. Iyo. Ah. And may mga Campo Santo partner na halos haralang kawo na ang ang awot. Mm-mm. Kasi day man sila nataonan ng chance makapaglinig, di ba? Correct.
So medyo delikado yan lalo na kung may magsindi tapos babayaan ninda, 'di ba? At magkanayap, 'di ba? Ang makatakot digdi partner ining inawan. Oo. Kasi usually so iba maawan sa palibot kan puntod. Yes. 'Di ba? oo. Ilalaag ninda kung sain so inawan, no? Itatambak kung sain. Marahay kung igwaki tapukan talaga sa kampusan to. Although may mga kampusan to talaga may mga tapukan pero so mga diit na Mhm. awot nag-aalang baga iyan. Iyon, ang Minaalang lalo na iyan. grabe bagang init. Correct. Minaalang. Paparos-paros pa. Tapos masindiki kandila madali untabi kanayapan iyan ang mga alang na awot. Yo. So patanid tabi sa mga madaralaw pa sa nangunyan sa senda mga namayapa sa buhay na kung masindi tabi kita ning kandila siguraduhon tatabi na pabago kita maghali duman sa puntod Napudpud na. yes or napalsok lamang tabi so Oo. kalayo. Pero usually partner pag nagisindi kaya kita sa arog kaya yung partner na punto di kumbaga pig papabayaan ta partner na hanggang sa matunaw sa kandila. Mhm. Siguro make sure lang na ibugtak sa mas safe sa kandila. Opo. Warang nakatipon dyan na basura or awot. Diba? Yes. Tapos so ano iyan as much as possible nga ni partner before kita maghali duman sa puntod kan sa tuya ng mga namayapa sa buhay. Oo. Before kita maghali duman palso kung tatabi so kandila o so Okay. kalayo kan kandila tanganing Yes. day po magkausaning kasulo. Oo. No? Okay. So kang nakaaging undas yaong kita sa harong probably bantay sarado talaga sa mga kandila talagang ano yan magayon na bareta andig di sa Bicol region na daitabi ki Na-i-strong incident din sa no. That's Yes, good. ano. Congratulations sa Bureau of Fire Protection. and of course congratulations man sa lambang pamilyang Mm-mm. Bicolano Opo. na safe kita yes. sa kasulo sabi nga ni baga partner mahabasan ka na sa nangaya Oo, dahil dahil sa sa mga nakita suluan. masuluan. Kapag ang pag nasa Delikado. mabalik kita baka abo na sa nang mahiling ta, Iyon. 'di ba? Opo. Congratulations sa tuya gabos tabi sa naging matrayumpo na pag-obserbar kan Undas? undas. Ano nga And- ni sa Bicol ang undas? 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 Oo. Oo. Sige, bago kita magduman sa tema ta partner, Okay. nasa linya si Luens Barcena. Luens, please come in. Yes, salamat tabi partner Jen and Kuya A. Mhm. Maray na hapon na sinamaray na hapon sa gabos na makaparantabay. Location kan DCGB News niya ang digti sa opisina Mhm. kan Miracle Health Corporation kay Dr. Joey Betito. Mhm. Ini may kinaaraman tabi sa pinagtututukan niya to na on assignment na Lugaw for Lenny program Mhm. ni Doc Joey Betito. Doc Joey Betito for Vice President Lenny Robredo. Mhm. Lugaw. Lugaw ha. Lugaw Luens for tabi- Lenny. Sisi ang mga beneficiary kang lugaw na ayan partner Luens. Roger Kadatabi Partner Jen, takasubago, alik na kami sa kahugutan kan baka kay Albay. Naglibot man kami pasiring duman sa Pili Ilawod. Tapos sa mga iba pang barangay, nagparapanao ini si Doc Joey na Dugaw. Mhm. Tangani ng ipahiling sa mga tao, mudaan sa iya nga pagsuportaman sa satuyang Vice Presidente Tabi. And kasubago pa lang, nagkaulay na tinda ni Mayor Noel Rosal as in nagkondusir naman si din aktibidad digdi sa syudad kan Legazpi may kinaraman sa siring na bagay. Mhm. Makaulay kanya tuon yan si Doc Joey Betito kung ano ang iba pang mga impormasyon may kinaraman sa siring na bagay tangani ng mapasabot sa satuyang mga parantabay ang may kinaraman sa iyang programang ini. Dr. Betito, maray na hapon po lahat kita sa DCGB. Ano po ang latest na update sa tuyong pinagigibungan yan ng Lugaw for Lenny program? Si Kuya A at si Partner Jen ka na usapang pamilya. Sa tuyang mga amigo-amiga, yan sa tuyang home studio sa PBND-CGB. Salamaton sa interview. Kasi bago tabi, after na naghiwalay kami ni Brother Lowens, kasi may programa tabi siya dyan sa DCGB, Opo. ay sinabihan kami kang assistant ni Mayor Noel Rosal na he can meet us at his residence at 1 o'clock. Mhm. Kaya
from Kaugutan, Bakakay sa Dorotea Resort. Tumalang tabi kita sa ating opisina sandali sa Legazpi. Then we proceeded sa residence ni Mayor Noel Rosal dahil sa kortesiya nga, dahil sa mamimigay kita in the afternoon ng lugaw for Lini. So nakausap po natin si Mayor Noel Rosal at ating also sinabihan na mas maganda siguro na maging advisor siya dito sa lugaw for Lini, which he accepted wholeheartedly at nagbigay na rin po siya ng mensahe na siya po ay all out for Vice President Leni Robredo sa kanyang kandidatura bilang presidente. Dahil nga po sabi niya, it is orgulyo ini kan mga Bicolano, Bicolana, once na manggana ang satuyang sadiring, ang satuyang padabang Vice Presidente from Bicol. Kaya po from nagtao man dapi kay Pambakal kan si Mayor Noel Rosal at suportado niyang satuyang programa. At nagtao naman tabi siya kay Kwarta para ipabakal niya to kan mga kaipuhan kasi sa Biyernes may programa girare kita, yan namang tabi kita sa Darag Albay. 2 o'clock naman ang satuyang pag-distribute kan lugaw for Lini. Kaya matagumpay tabi, nakataot kita ki more or less mga 400 something na lugaw for Lini, 4 na barangay tabi sa Bakakay at tabi sa Sentro kan Legazpi. Then natapos tabi ang satuyang aktibidades at 2 o'clock PM kay banang ko tabi sa mga vloggers at saka yung mga volunteers niya to dito sa opisina. At dumiretso naman kita dito sa tuyang opisina dito sa Legazpi City. Doc Joey, sain po na partikular na barangay digdi po sa Legazpi na kapag panauning lugaw, Doc Joey Tabe? Dumantabi kita sa sentro, sa market mismo, pinagkaguluhan tayo dumakan mga empleyada, mga may stall owners duman sa market kan Legazpi at sa mga namimili duman. At nagpakilala rin sa atin yung in charge kan market at siya pala ay Leni Robredo din. May pinakita rin sa amin na sayang t-shirt at saka tarpaulin. Kaya mas madali po yung aming distribution dumano sa market kasi gulpiyon tabing mga tao. At sinda tuwang-tuwa kasi mainit-init pa yung lugaw natin na pinamigay sa kanila. Doc, kamusta po sa crowd? Dahil man po nagsuruksukan sa mga tao? Dahil man tabing suruksukan at saka gabos man tabi sinda naka face mask. Mabilis lang ang pagbigay natin ng lugaw. Naka face mask man tabi gabos, pati kami naka face mask kaya sigurado man na napatubad sa tuyang protocol na may face mask yung mga taong nagduman. At saka madali lang. Pakabigay alis na kaya hindi po crowded na nag-stationary ang bawat tao. Seconds lang ang inaabot. Kaya madali lang. Congratulations, Doc Joey Tabi, sa imong lugaw for Leni. Ano po? And ito po para sa tuya. Pagkamot niya to, sabi ko nga, it's high time for a Bicolana o Bicolano na maging presidente ng Pilipinas. Kasi from time immemorial, from President Marcos to President Rodrigo Roa Duterte, dahil pang Bicolano o Bicolana naging presidente. And hopefully, with the unity, union, yung pagkasararo kan sa tuyang mga tugang na mga Bicolano, na anduyugan tang ang ating kababayan na si BP Leni Robredo. And with the grace of the Lord, hopefully, this coming 2022 election ay magkaigwanan kita ng sarili nating presidente na maging orgulyo po ng mga Bicolano. Sige, Doc Joey. Ito po si Brother Lawrence. Ang satuyang gwapo na simpatiko. Thank you so much. So yan tabi partner ko and partner Jen. Ining satuyang pinagtutukan on assignment ini
Sa tuyang pinagtutukan digdi. Tapos na pa ng kasubago. Oo. Kaya Tapos na, Luwens, tabi. Tapos na sulugaw. May tada Tapos pang lugaw. Nag-apot si Jen kung may tada. tapos na. Ano pala tapos Luwens na. ang laog kang lugaw kasi? Bunay. Bunay. Muyahon ka ni partner, Luwens. Amaya mo dyan kay Bunay. Oo naman. Kondo to, igundo man Pwede si Turing dobling sa Bunay. Santo Domingo. Tapos si Robert na Hidalgo. Arabonay. Sige, tabi Luwens. Roger, so yan tabi patna dyan na Kuya A, na mga daktar na istorya, halidigdi sa tuyang area of responsibility mo na on assignment ka na DCGB News. Doc Joey Betito para kay Lenny Robredo. Ako po, Selly. Salamat, Thank you, Luwens. Luwens. Una ko, may tada pa. Kaya ang ani, sayang. Hindi ta naabot. Oo. Sige. Good luck Anyway. tabi, Doc Joey, sa Oo. imong proyekto and keep safe. Ano? Mm-mm. Batayawan kita dyan sa lawas. Correct. Ah. Sana dakoy pang maabot kang lugaw. Yes, Sa mga tapos masunod na aldaw. maging safe man sa pagpanaot. Kuya Tama, Boy, oo. nakakuha ka kan lugaw? Ah? Hindi. Pero may saray na lugaw si Kuya Boy. Igwa. Mas kilugaw na sa nata. Igwa ning bunay. Binakal niya sa saod. Sabi ni 3273, tauan ta ka na lang po, Ma'am Jen Kilugaw, special. Oh. Salamat. With rabot. May nag-aapot digdi. Kuya A, Mm. may asawa na ba si Ate Jen? Wala pa. Bagay kamong duwa. Kuya A, ni Ate Jen, Kaso- parehas magayon ang boses. Oh, thank you. May agom na ako. Nainot si Kuya A eh. Oo. Nainot na namundag. Alo yun kaya ni maimsa. Alo yun maimsa. Anyway, yan ang mga report hali po sa lawas. May kinaaraman sa proyekto ni Doc Joey Betito Yes. para na sa lugaw. mga pamilyang Bicolano, no? Tangani na somehow sa ibong kang pandemya, Mhm. May makapagpanaw mga... maglalari kita ng tabang. Correct. Oh, Mhm. mahipnoan lamang so pangang ipopart. At least, 'di ba? Yes. Pwede ano? na merindal, pamahaw Sabihin or ta na, mamira na ang lugaw. mahalo Oh, na 25 yata. 25. With egg. Oo. So semi-special. Mm-mm. Semi-special, mahal-mahal. Oo. Ah? So, very special. Okay, sige. Makantidad na talaga ito. Oo. Okay, Anyway, sige, partner, Mhm. para sa satuya na tema na pag-urlayan ngayon na pagkahapon, pero Oo. kinudot sa puso ko tabi mga Oo. tugang. Kinudot sa Sa pagkabasa ko kaining Oo. istorya. Ano? So since na igwa kita ki diit na sa ng oras para sa tema ta, magayon na iiras ta na ini sa satuya ng mga Sige, paraan partner. tabay, Okay. ano? Saro po kaya na preso or Mhm. PDL. Ano PDL? Persons Deprived of of liberty. liberty. Ini po sa Okay. mga nakakulong dyan sa mga city or provincial jail. Yes. Bicolano Mhm. ini partner. Iyo partner, taga Ano? Katanduanes. Taga Catanduanes. Oo. Nangyari, ining sarong lalaki, igwa po inining kasong pinaghahampang. No? Ito na pagsabihon so kaso. Igwa ning kasong pinaghahampang, that's why yaon po siya dyan sa laog kan karsel. Mhm. Ngunyan, igwa siya ki live-in partner. Okay. No? Igwa siya ki live-in partner na Nawalatan. nawalatan, Para sa ni- nawalatan. nawalatan ning 4 na bulan na aki. Ayun, sa dayuton pa partner. 4 months old na aki. Tama ba yan? Na so, sa iyang agom, Mhm. PWD, Oo. oo, PWD so agom niya, ipaki-verify daw tabi partner kan ano yan, so yaon naman ini sa surat. No? Okay. Ngunyan, so since nayaon siya sa laog kan karsel, laog kan correctional, no? Sa iyang pangapudan, na mabunyagan an sa iyang aki. No? Ang gusto niyang mangyari, Kuya Nald, mabunyagan ang sa iyang 4 na bulan na aki na nawalat sa luwas. Mhm. Ngunyan na nasa laog na siya. So, ang ginibo po kaining
ama. Suminurat ini partner sa mga kapulisan niya, sa mga ano yan? Yes, police. No? Mm-mm. Ah? Sa mga personahes. Sa mga personnel Mm-mm. na nakamidbida niya. Ngunyan, sa tabang kan kasusaro bagay, yun yung sa tuya na tema, so barangayanihan. Correct. Oo. Diba? Mas pinalawig and in-extend ang Philippine National Police sa inyong pagtabang partner sa Oo. bagi kang programang Barangayanihan. Yes. Okay. So, naghagad ning tabang ining sarong ama na preso sa mga kapulisan tangani na mabunyagan an sa iyang kaakian. And sabi nga ni, God is good all the time, partner. Iyo, oo. Natawanan ning onra na Ang sa iyang mabunyagan kahagadan. ang sa iyang aki. Yes. And actually, kang Oktubre 30 partner, ginibo ang pagbunyag sa iyang aki. Oo. Pag-iriba ang sa iyang ang pag-iriba mga personahes kang PNP dyan sa Catanduanes and of course so sa iyang kinakasama partner. Oo. Basahon ta surat, partner. Ano? Okay. Sabi digdi, isang mapagpalang umaga po sa inyo. Ako po si Blank. 26 na taong gulang, kasulukuyan pong naninirahan sa barangay Hinipaan, Bayan ng Catanduanes. Ako po ay may kinakasama na isang PWD. PWD mananggad partner so sa iyang agom. At mayroon po kaming isang anak na babae na 4 na buwang gulang. O 4 na buwang gulang pa lamang. Sumulat po ako sa inyo sa mga naging kakilala kong mga pulis dyan sa 2nd PMFC upang iparating sa mga o sa inyo ang aking munting kahilingan dahil ako po ngayon ay isang bilanggo dahil sa isang kaso na kinakaharap. Kung maaari po sana, matulungan po ninyo ako na mapabinyagan ang aking anak. Alam ko po na nakabahala nyo sa inyong mga tungkulin, subalit nagbabakasakali lang po ako na marinig ang aking munting hiling sa puso gumagalang. Nailing mo partner so puso kan sarong ama. Na maski partner siya makagibo ning paagi tanganing mahilingan sa iyang aki partner. Nagibo manggirare siya ning ibang paagi na mapabunyagan ang sa iyang aki. Kumagaday niya dinulagan so Yes. responsibilidad sa ibong kang igwa siya ng kinakahampang na kaso. Very rare Oo. ang mga pangyayaring ini na mismong, kasi nga persons deprived of liberty, PDL, Oo. most likely, ang iisipon kan tao, ang iisipon kan sarong tao na nakakulong, wara na akong kakayahan Oo. na maging totoo ang sa kuya na kagustuhan. Oo, mga pangaturugan para sa pamilya. Because yaon ako sa laog kan karsel. Yes. Yaon oo. ako nakakulong. What can I do? Ano nga usually arog kaya nang sasabihon kan sarong tao na nakakulong, no? Ano man ang magiginubuko, yaon ako sa laog. Mhm. Pero initabing sarong ama na ni, I salute you. Nasa ibong kan sa imong pagkakakulong, nagibo kaning paagi tangani na mabunyagan an sa imong aki. Yes. Di ba? Oo. Dahil niya inisip so sa diri niya, dahil niya inisip so kamugtakan niya na deprived of liberty nga ni siya. Di ba? Ang ginibo niya tabi mga tugang suminurat po sa mga pulis. Sa paagi man kan barangayanihan kan mga kapulisan, Narealisar. oo, tapos natawanan ning onra Oo. na ansarong aki na dai pa nabubunyagan, matawanan kan sa iyang kabunyagan, mabunyagan. Diba? Kasi given the fact na so sa iya man na kakaiban sa iyang agom is PWD. man. May ano man ito, kumbaga igwa man ning May kaulangan kaulangan man, may sa problema buhay. man. Diba?
Diba? Syempre partner pag arog kaya na wara so sa kataning mo sa imong katawang sa buhay, Mhm. lalo na sa imong agom, medyo maluya ang buot partner, diba? Yes. So, No? dako lang pasasalamat ta digdi sa Philippine National Police sa katanduanes ta ininda ini partner ipigilid na kaagadan Correct. kundi inaksyon na ninda. Yes. Sabi kan sa tuya, sabi ka nag-comment digdi, sabi ni Ma'am Melba, isa kang mabuting ama. Although nga ni igwa siya ning kaso Oo. na pinaghahampang, dai niya pigpapabayaan ang sa iyang aki na matao ang Mhm. mga dapat tamako ado man sa aki ta. Yes. Kaya po sa mga magurang, dait na pagpabayaan, makasupog man po digdi sa sarong lalaking ini na maski nakakulong nagigibon ng paagi para sa iyang pamilya na nawalat sa lawas. Mhm. Tú te aprovechas Yan ang pigaapod na responsibilidad, Oo. responsibility, bako sa na po. Bakat, ano po Kagibo. kaya? May kasabihan kan sa Bicol, Kuya Nald, pakatira, retira. Ha? Iba gano. Oo. Pa sabi nga ni pakatapos kang partner wala na nalingawan na, 'di ba? Ini ang, Dairomdom ang responsibilidad. ini ang tawong responsable. Yes. Sana, Sana mas dakol pang lalaki o ama na maging arog ka yan Yes. partner na maski may mga kaulangan, may di kayang itao, nagigiboning paagi. yes, makamurumundo sana na minsan magkahiriling mo o magkadarangog mo sa bareta na umboy na ako akong sain na kanto. Tama. Umboy na ako akong sain na salog. Umboy na ako akong sain na basurahan. Responsibility, responsable tabi kita, maging responsable tabi kita sa gabos. Ano? Yan na, I salute you. Sana, kung igwa ka man na dapat na pagbayadan sa batas kan tao asin sa batas kan Diyos, mapagbayadan mo Mhm. ning tama Oo. or kung dai mo man Tiyagaan, nagibo, ning halawig na panahon. magluwas man girari ang katotohanan. I salute you. Yes. Yan ang magayon dyan sa sarong tao na tataok ang responsibilidad na Correct. pinag-aapon. And kayang maghampang kang mga nagibong ka sa alan, di ba partner? Sabi ni Yes. 134, ang kagayunan kaiyan, ang mga naging ninong ng bata, yung mga pulis na tumulong. Opo. Yes po. Okay, hindi naman po kasi lahat ng nakakulong ay masama. May kanya-kanyang kadahilan. Mm-mm. Okay, tama ka po dyan. porque sabes que te quiero. Tú te Okay, sige. porque sabes Aro kung tatabi ito sa pagiging sarong responsableng lalaki, responsableng tao. So sa tuya na tantos me subject for this afternoon. Okay? Sige, mabalik kita partner sa satuyang pagbabalik. Okay, sa satuyang pagbabalik partner, aramon ta kung ano nangunyan ang mga baagong paagi kung paano ta madangog ang perspektibo kang publiko manunungod sa pag-ataman sa kapalibutan. Mm. Para sa ano ang bago. Oras, alas 2:41. An oras hatod sa Indokang Beer na Beer. Tunay at tapat. Kuwang-kuwa ang sarap. Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras. Daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust, bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight. Uy! Musta? ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin, yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Sunday Flight.
Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang sarap talaga ng gulay! Kapag 6 months at pataas na si baby, bigyan na siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang breastfeeding. Hindi lang kampante si nanay sa kalidad ng pagkain na binibigay niya kay baby, pati si baby mismo nag-e-enjoy sa mga inihahanda para sa kanya at mas lalong gaganahang kumain. Kapag kompleto sa nutrisyon si baby, maganda ang kanyang paglaki. Masasagad niya ang kanyang potensyal na maging malakas at matalinong bata. Nay, bukas, gulay po ulit ha! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with ImmuniPlus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus iba pang dagdag lakas. New Cobra with ImmuniPlus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag. With proper diet and exercise. ImmuniPlus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan at extra strong. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian. Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix. Sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa. Dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permita wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an
ligasiyan niya rumdong. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Uy, may bago! Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Uni ang bago. Ipigrekomendaran ni Reverend Father Momoy Borromeo na mas marhay na madangog ang lado asin perspektibo kang publiko sa pagataman sa kapalibutan kung kaya imbis na magkaigwan ng mga diskusyon, mas marhay kung forum ang gibuhon online dahilan sa inina ang baagong paagi lalo na ngunya na panahon ng pandemya. Sinabi niya na narrative conversation ang apodigdi na kung ano ang salado kang psychologist, experience as in spirituality, mahiling ang gabos tanganing ang katotoohan dahil man pwedeng two sides na o mga options arog kang A asin B dahilan sa kadakol ning pwedeng pagpilian. Kung kaya mas magayon na mahiling ang perspektibo kan mga jóvenes, kan mga apo, mga magurang dahil magayon na kada stage, igwa ning giftedness, mag-generate in mga ideya, tanganing mas lalo maging mayaman sa pagiling, asin masabutan lalo na ang behavioral change sa satuya, magkaigwa ning transformation. Online forum na partner. Yes, oo. And Aro baga kang ginibutang forum kang nakaaging partner pag celebrar ta kan sa tuyang ika 63rd anniversary kan DCGB. Iyo ba nang at the same time magiging aware na talaga kita gabos kasi ilingon mo ngunya nang nangyayari. Correct. Pag may bagyo, makusugo ng bagyo. Yes. Pag mauran ki mga date sa ng oras, baha, makusugo na, di ba? Yes. Pag mainit ang panahon, sobra man na init, partner. Kulang na sana mapasok ka. Yes, what can we do? Sa mga nag-aantabay po sa satuyang Facebook Live, kung maiiling po nindo dumanso, picture can earth, yes, diba? Oo. So nasa wala, okay. Iyan so nasa wala, magayunon. Oo, magayunon, diba? Daing aso, gabos, correct. buhay, green na green. Blue and green, blue so tubig, green so awot, etc. Okay. Pero sulig di sa my left side partner, iguana, brown, itom, etc. So, nagkasurulok na. May aso ng basura na nagralakop na, diba? We are slowly killing our Mother Earth. Oo, saan ta gusto mag-star? Duman sa lugar na kung saan magiging matuninong ang satuyang buhay o duman kita sa lugar na kulang na sa na partner piliun ta na day na mabuhay, diba? Basta kung gusto ko mabuhay. Oo. Kaya nga sabi ni Father Momoy, atamanon ang kapalibutan. Correct. Diba? Kaya bentahin ni partner na sa ibong kang pandemic, nauusong ngunyan ang mga forum. Online. Mas nadadagdagan ang satuyang kaaraman partner. Dahil ita nakaipuhan magdumang pa sa lugar kung saan magtitiripon kita. Dahil kita mamamasahe. Oo. Dahil kita mamamasahe. Dahil kita magkakaigwaning risk na baka mahawaan kita kan COVID-19. Yes. All we have to do sa internet sana online forum tangani na maging magayon ang satuya na puturo. Bako langan para sa satuya kundi para sa gabos partner na o sa next generation. Tama. Diba? Actually ka ito igwang mga pigi-istorya na kaatuan sa kuya ng mga magurang or sa mga lola and lolo ko ka ito. Di ko na nahilingon yan. Sa mga inistorya. Yes. Even ang hamog, bihira ka na makahiling kay hamog mo niyan. Di ba? Kahiling mo aso. Tama. So, ano pa daw for the next 50 to 100 years? Yes. Anong na daw ang magiging
itsura kan mundo. Tama. Diba? Kaya ang challenge partner sa tuya, ang ngunyan, lalo na sa mga bagong henerasyon, mantiniron ta po na makagibo kita ni dagdag na ambag sa pag-ataman sa kapalibutan partner. Sabi nga, disiplina, di ba? Correct. And another responsibility para man sa tuya ng mga nagkakaburuhay ngunyan, responsibility tatabi ini para sa tuya ng mga masunod na mga henerasyon. Oo. So sa tuya ng mga apo, so apo kan mga aputa, and then so kapos habasag hanggang sa may humanities pa. Yes. Di ba? It's our responsibility, actually responsibilidad tatabi na pangatamanan ang sa tuya na kapalibutan. Okay. Sige. So, yan po ang bago. Hello muna kay Joseph Nares watching from Ginobatan, si Ramon Vergara sa Quezon City, si Ying Leong Lario watching po from Banyag. Kuya Luor Torres Cube, Marina Aldaw sa Indo, gamos dyan at dyan, Kuya A. Igwa pong bunay, kung may bunay da partner sa lugaw. Oo. Igwa po. Boyet Anyo Neva Trillies, June Escalante Jr., Sir Nick Rigachuelo, nakatutok man daa, si John Paul Mendoza, nakatutok man, and sabi digdi si 3273, okay, Ate Jen talaga po. Ay nako, tigahado ka niya na da sa radyo. Hala? Yan, iba na po iyan. Kung tigadokan mo na ang radyo. Oo. Sige. Yun na, ito partner. Yes, so, para antabay ta. Opo, happy birthday man partner sa Gabos na nagsaselebrar kan sa indang kompleanyo ngunya na aldaw. Alright. Bitaminang Pampamilya. Pawalat para sa mga naghahalat, partner. Responsibility finds a way. Irresponsibility makes excuses. Yes. Kadakoling rasones. Saing kita maduman, mahanap kita ning paagi o matao kita ning excuses. Diba? Responsibility finds a way. Irresponsibility makes excuses. Haliyang kay Jean Bedley. Okay, sige. Okay, yan na pong presentasyon ng programang Usapang Pamilya, ngunya na aldaw ni Miyerkules na kaibata sa Lado Technical, si Kuya Ronald Baldo, si Ringman Alden Richards. Ako po, si Kuya A. Ini man po si Jenny Matthew Balyaran, mabalos sa inyong pagantabay. Bye-bye. Sa inyong nadangog, ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Nahahalit ka na na mawara ang gana kan sa imong karelasyon? Ninhuli ta nagluluyaan sa imong bedroom performance? Punan mo sa maray asin healthy lifestyle sa Oro Aldaw. Mag-ehersisyo, magkaon kimasustansang pagkakan, tamang oras sa pagkaturog, likayan ang mga aktibidad na nagdadala sa imo ng stress. Asin mag-inom kitamang bitamina na para sa imo. Ang health tip na iyan hatod sa Indo kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor.
Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan ka agad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging buwang grupo, nagkaulisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangan ni dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 071 series of 2020. Class, siya ang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Mag-4S kontra dengue! Ano nga yun, class? You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 3:02.
Tanghali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta oras-oras. Dinipensahan kan Udana Corporation ang pag-take over kay ni sa Malampaya Gas to Power Facility as nanindugan na lehitimo ang pag-take over kay ni sa major stakes sa offshore Palawan project. Tinawanin doon ni Udana spokesman attorney Raymond Zorilla na wara nin lay na nag-require nin approval kan pag-transfer kan shares kan mga kumpanya na may interes sa Malampaya. Araman kang kumpanya ang mga alegasyon asin peking bareta na nagsisirkular sa media maging sa mga pribadong grupo sa social media. Enot nang nagsumitir nin graft complaint an office o sa Office of the Ombudsman kontra kina Energy Secretary Alfonso Cusi, Davao-based businessman Dennis Uy, asin mga opisyal kan Chevron Philippines, asin Shell Philippines Exploitation. Dahil sa planong pag-take over sa Malampaya facility, ang Udana sa diri ni Uy nasaro sa pinakadakulang campaign donor ni Presidente Rodrigo Duterte. Yan ang pangalas 3 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga